Кудымкарись плавательнӧй бассейнын 2-ӧт и 11-ӧт классэзісь велӧтчиссез локтісӧ вермасьны уялӧмын быдкодь вида заплыввезын. 66 участник лӧсьӧтчисӧ воднӧй старт кежӧ. Кыкись унажык ӧксисӧ болельщиккез. Это ай-маммез, роднӧйез, велӧтіссез и нія, киннэз радейтӧны эта спортлісь вид. В Кудымкарском плавательном бассейне проводится Кубок города Кудымкара по плаванию среди учащихся общеобразовательных школ города Кудымкара, среди 2-х, 11-х классов. Это кубок у нас уже восьмой год, и в этом году он предюбилейный, потому что в феврале 2018 года мы будем отмечать 10 лет нашему бассейну. Заплывов у нас пять, это 50 метров вольным стилем. Старшеклассники плывут 100 метров брассом. И традиционно у нас проводится эстафета, где принимают участие сборные школ города. Первӧйезӧн стартуйтісӧ учӧтжык возрастаа челядь, нылочкаэз. Ны бӧрсянь лӧсьӧтчисӧ уйны зонкаэз. Эттшӧм соревнованнёэзын первуись участвуйтісӧ Пешнигортскӧй детскӧй домись челядь. А команднӧй вермасьӧмын эстафетаын победа понда пессисӧ 3-ӧт номера школаись кык команда, 1-ӧй номера школаись ӧтік команда и 8-ӧт номера школаись ӧтік команда. Давай, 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 давай! Карлӧн кубок понда уяліссез вермасисӧ дзирыта, техника мыччалісӧ только бура. Быд стартын вӧлісӧ торья лидеррез. Я занимаюсь 2 месяца всего лишь. Ну, на мой взгляд, мой результат хороший. Старался? Да, старался. Действительно, спорт тяжелый, много усилий требуется. Перед стартом волнение сильное. Победа зависит от поворота. Ну, кто быстрее повернул, тот выиграл. Кад, кӧда коста вермӧны уйны челядь учӧт и ыджыт дистанцияэз, татісь тренеррез тӧдӧны. И лидеррезӧс, кӧдна пыр петӧны призӧвӧй местаэз вылӧ, уна болельщиккез вермӧны висьтавны одзлань. А нія, киннэз кужӧны, старайтчӧны и вермӧны. Асьныс задача тӧдӧны асьныс. Я занимаюсь второй год, и, ну, до этого были соревнования, у меня два первых места по вольному стилю и по брассу. До этого еще были соревнования, тоже золото. Ну, и первые соревнования, которые у меня были, там бронза. Сегодня заплыв уже был, 50 метров плыла вольным стилем и приплыла первая. Главное, как бы, не волноваться, просто рвануть и до конца плыть, и ни на что не отвлекаться, что-то неправильно сделала, просто не думать об этом, а просто плыть, и все. Очень поддерживаю, просто счастлив. Нам нравится. Вот еще готовим смену. Ӧтіккез уисӧ ни, а мӧдіккез вӧлись лӧсьӧтчисӧ и тӧждісӧ нія не етшажык первӧйсянь. Я буду принимать участие третий раз. Будешь плыть сколько? 50 метров брассом. Сегодня меня поддерживает папа. Я настроен на победу и буду стараться. Такая борьба у детей нешуточная, эмоции такие. Вообще захватывает. Мы очень за него переживаем, поддерживаем, всегда радуемся его успехам. Ну и надеемся, что достойно сегодня покажет то, чему готовился, занимался. Будущий чемпион у нас. 5, 10 и 100 метра кузьӧн дистанцияэз уйтӧн вермасисӧ медаллезлӧн 24 комплект понда. 100 метра брассӧн медбура уис Арсений Караваев. Сылӧн результат — минута 8 секунда. Сідзжӧ призӧвӧй местаэз вылӧ петісӧ Денис Попов и Илья Кудымов. Нылочкаэзісь призёррезӧ петісӧ Мария Макарова, Екатерина Гончарова и Анастасия Куликова. Эстафетаын лидеррезӧн лоисӧ кык сборнӧй команда, 3-ӧт и 1-ӧй номера школаэзісь командаэз. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар.